Khapangni rangsangni tahuktai bukuksung ang koktumnai piluktipura phai sokpaijak mungang toyo obahai kino tini buisungni salo je khumrok boklai mani je toirogo khulumlai mani obahai kino tini tiprasa khorang tv mangpiligo kasai thaika nok nungui makhana obahai kino bok joto o jaga dayo khulumlai tongo rinai risa kanoi chini buisu gongha kaisa chini hukumu mukumu obahai kino larnani bagoi boktunoi o jaga dayo joto kuthumlai toyo bok khulumlai tongo obahai kino nok no phungnai ke chung bokbai thaine koksane bagoi chung chaitongnai noknai tungni tiprasa khorang tv mangpiligo thaine koksaine nai boktuni tamani bagoi or phaiga boktuni or tamani bagoi phaimani matai khulumna phaimani buisukni matai khulumna phayo obo salbo sugro meirok nok mane age ropori khayo bhai age khayako tini prathom khayo ang taglai di first time taglai first time phayo ang puja khainani ero emne kaibo suru porok ma busuk poro bangla no bangai beli bisi dio mane nung samaya ko bole no samaya ko asu nungi maka porok ekdom kabang sing ke borok geje charai ro je nok na akhir logero gori nai sakkan ya ki family nung charai ro loi tak fokas na charai na sago sanai beli chini dafani mutirok joto siringna nango age khaimani tabuk koek bosopok khana tabuk aru tisana nangna cherok rok tabukni cherok rok agini hai tisai rodi chini busukni palan khaina nangnai obahai keno tisalai tong le tisanai tong nangnai ple cherobonong logero no tisai tong ple ini sinmung ani bumung sita tripura ambai do okra chakra cherok khona joto mele oi busung na choto masa sakhayo palalai tongo monugang toyo obahai keno chung aro koksani chaitong lai kaisa kaini bai Tongin makana baskang khai tongo kokhorok rinai risa kanai nai thok masang khai bobai chung thai thai koksana magoi chaitong nai kokhorok porne pe mane to asrani koi jong thai keto no to boma boro khaisa gole tumi tamne babi toy diyo bushuni bagai mata je khumani busuni baga mata toy khumani agi robra wahi ki khumai khulum jaga onek ba khulum no takla te koi bara khai takana mon no এরা তো তাকলাইছি প্রথম কে আর ওই যে বছর কে উজাং বাগান বাড়ি যাং bagan bara ta khayo no takla first time play no iru khata mane chalo tong lai fa bo chu ba khabai kore yo tong chalo tong lai fa bo chu ba khabai kore yo tong bo chu lai phai ka hom ba bar pe kha
পুরস্কার